d'émotions positives, ce qu'il est cabot, ce funambule. Je connais des plaisanteries, fillettes, comme vous en voyez pas souvent. Je peux le dire sans me flatter. Sur les tréteaux les plus comiques, je sais ce que je cause. Sur les foires les plus hilarantes. Il me cligne de l'œil entendu. Il a vu que je pensais à Achille. Il a vu ça sur ma figure. Ah, je veux pas qu'on perce mes dessins. Oui, qu'il insiste sans me flatter. Des attractions pas ordinaires. Je les ai apprises en d'autres temps. Là-dessus, il pousse un de ses soupirs, une tristesse à fondre, un énorme sanglot par son nez, comme un gros rot. Le bruit que ça fait, et quelle puanteur, c'est atroce. Je me rattrape juste, j'allais aux pommes, il m'a eu ce coup-ci, cochon. Dans un autre monde, qu'il répète, il reste tout rêveur, une mélancolie, il clignote. En Amérique, qu'elle fait la môme. L'Amérique, ça lui dit tout de suite. Non, non, mademoiselle, à Paris. Paris, Paris, elle tortille. Elle veut bien aussi de Paris. D'abord, elle veut aller partout. Et puis là, subit, elle s'attriste. Elle se met à marmonner. Elle connaît Paris, il me semble. Elle y a été avec son oncle. Elle parle maintenant comme dans un songe. C'est pas ordinaire. Elle prend aussi l'air nostalgique. Ah, d'où que ça sort? Elle imite mille pattes. Souvent, souvent à Paris. Elle marmonne comme ça, une tristesse. Avec ma tante, mon oncle, tout. Chère petite tante, cher petit oncle. Robe, chapeau, dentelle, tout pour ma tante. Dresses, dresses. Moi aussi, vous savez, dresses. Déjà des souvenirs de coquette. Elle est toute triste et puis toute gaie, d'une seconde à l'autre. Et puis elle sanglote. You didn't know my auntie. Si j'ai connu sa tante, comme ça, toute naïve, toute chagrine, comme si tout le monde se connaissait. Voilà encore son ouvrage à ce macabre crotte. Il me la navre positivement. Encore plus mâle qu'il veut être. Je connais tout le monde, mademoiselle. Tout le monde, et ta mère, Macab, comme ça, pile, je le cloue. T'as pas vu mes tripes, alors des fois? Comme ça qu'il me réplique, en colère. Je vois le geste, il trifouille ses guenilles, il va me sortir sa camelote. Je suis pris d'un haut le cœur, je suis vaincu, je ravale ma chic, mais je l'ai vexé. Il lui plus, il grince plus, ni rien du tout. Il reste terne comme ça, sur sa chaise, buté, mauvais ours. Il n'en voit plus ses lueurs, il boude. La damnée gamine, elle y revient. Elle veut absolument savoir. Mais elle est morte, monsieur, ma tante. Elle était si gentille, gentille. En voilà une conversation. Je lui fais du genou, elle me comprend pas. Elle est morte, vous savez, monsieur. Elle répète ça. Du coup, il se retourne d'une seule pièce. Personne ne l'a tuée, votre tante. Nobody killed her, hein? Ça fait bien pour les gens autour. La môme, elle ouvre tout grand les yeux. Elle sait plus ce que ça veut dire. Elle répète. Killed her? Killed her? Elle regarde le monde, les personnes. Il se penche. Il la questionne en plein. Elle a pas eu un accident? Et puis il se met à grincer, à secouer ses os, d'une façon que c'est un bruit, un tintamarre de sa carcasse. Les verres, assiettes, que je crois qu'il va tout balloter, tout briser, là, comme il chahute, la crise qui lui passe de comique. Que c'est drôle, hein? Voyez-vous ça? Il en chevrotte aigu que ça crisse, ça secoue toutes les vitres. Un accident, un accident! Moi, je crois pas aux accidents. C'est vraiment un scandale, une honte, la façon qu'il se tient, qu'il glapit. Je regarde du côté du gérant. Il est là, en frac. Pourquoi il ne fait pas sortir? Il est sous le charme, lui aussi. Il sent pas l'odeur. Il a du respect, on dirait. Il le considère à distance. Ça peut pas durer. C'est un squelette! Que je l'apostrophe comme ça, haut et fort. Me gêne plus du tout. Il fait celui qui n'entend rien. La pauvre petite môme, elle est bien défaite. Quel mufle! Son mignon chagrin visage, toute bouleversée. Elle regarde ce monstre. Nous voilà jolis. Mais si les flics arrivaient, ce serait encore pire. C'est une situation tordue. Je me rassois. Je l'écoute déconner. Il fascine tout le monde, ma parole.
Personne n'ose rien lui dire. C'est un charme extraordinaire. Tout de même, il sait scier le funambule. C'était con, sa question de l'attente. Qu'est-ce que ça venait foutre? Assassinat, assassinat, il a que ça dans la gueule. C'était pour moi, la sortie. Je l'ai bien vu venir, il pourra toujours grincer. Si je m'en carrais des allusions, j'étais l'assassin incarné, je m'en cachais nullement. La médaille, les honneurs et tout. Alors, pauvre Horsley, toujours c'était bien qu'il dérape, qu'il déconne, comme ça, catastrophe. Un peu plus, il me l'embarquait, me l'embobinait avec ses manières mystifiques. Elle voyait que par lui, finalement, ça a du prestige sur son âge, le genre spectral surnaturel. C'était heureux qu'il se gourre en plein, qu'il foute un paveux là bientôt. Ah, il en revenait pas de sa tante. Elle était effondrée de chagrin, la pauvre petite choute. Si joyeuse, il y avait une minute. Ah, il avait gagné, Hachi. Squelette, mais quelle gaffe. Et il voulait remettre ça encore. Il ne savait plus comment s'y prendre. Il se rendait compte un petit peu. Il essayait de se rattraper. C'était pas ça, c'était autre chose. Il cafouillait à plaisir, grinçant, saccadant. Ah, il s'enfiévrait de plus en plus. Piteux, pitoyable. Du coup, il s'illumine du dedans, des lueurs plein la peau. Il veut rattraper son prestige. Il ne peut pas rester tranquille. Faut qu'il soit intéressant. Elle l'écoute plus, elle le regarde plus. Elle a plus que des larmes qui coulent. Ah, c'est un plaisir. Quel fiasco. Si je jouis du tableau. Mais je jette pas de lueur. Je cogne pas autant non plus, j'espère. Monsieur Lustucru d'au-delà, il a perdu son arrogance, il sait plus rien commander. Les garçons, maintenant, qui se rattrapent, ils activent drôlement le service. Ils apportent tout, du céleri, 3 saladiers et puis un guéridon de volaille. Je voudrais qu'ils s'arrêtent un peu, que je reprenne mon souffle. Enfin, c'est pour dire, je pourrais pas avec son odeur. Encore 3 grands plateaux de viande froide. Ça marche tout par 3. Viande froide et du sang, 3 saucières et puis 3 bols encore de jus un peu vert et jaune. Une nausée qui me monte, il me gaffe bien. Pour les personnes de la famille. C'est lui qui envoie ça grinçant. La finesse, son genre, il se répète. Je ravale, je suis stoïque. Le géant nous regarde. Mais c'est le goût, moi, que j'ai dans la bouche, qui est extraordinaire, effrayant. J'attrape vite un morceau de mie et je mange, j'arrête pas de manger, je veux pas rendre. La petite, elle, veut pas bouder trop. Me voyant de si bel appétit, elle goûte aussi un petit peu. Elle picore à droite, à gauche. Je continue à me bourrer, moi, de pain. Et lui, je voudrais voir comme il croque. Il nous regarde à manger, c'est tout. Vous mangez pas, que je l'apostrophe, monsieur Patchouli. Oh, j'ai pas besoin, vous savez, un petit pissenlit, une racine. C'est encore dans le genre ironique qui changera jamais. Alors qu'on en sort, on saoule de l'alcool, nom de Dieu, du vin, du bagnoul d'abord. La petite, faut qu'elle noise à peine. Il doit réparer. Il lui verse. On se verse. Elle nous verse. Et puis des vins de plus en plus rouges. Et rien de trop coûteux, il l'a dit. Elle parle, l'amour. Elle est grise. Quel caquet. Ça n'a pas été long. 2 verres de Chablis qu'elle bavarde. 2 de Muscat encore. Elle lâche tout. Qu'est-ce qu'elle lui raconte? Tous nos projets, tous nos secrets, c'est bien simple. Ça n'a pas été long. Comment qu'on part en Amérique, les prix des voyages, les cartes, les faux passeports qu'on aura. Il ne lâche rien. Faut qu'il se régale. Que je m'appellerai plus Ferdinand, c'est un vrai rapport de police. Ah, futé pompette, je lui fais du genou, ça fait rien. Et patati et patata, elle veut se rendre intéressante, elle est idiote tout d'un coup. En plus, elle parle pour la galerie. Faut que tout le monde l'écoute, elle est comme l'autre schlingue. Ils sont à tuer tous les deux. C'est de la cantonade, des mots anglais, des mots français. Il attendait que ça, lui, cocotte. C'est une vraie aubaine. Il réjouit. Il reprend de l'avantage. J'attendais que ça. Il le grince très fort. Très bien, Ferdinand. Il m'approuve en tout et pour tout. Les gens, ils s'intéressent aussi. Ils prennent plaisir à nos propos. L'endiablique gamine, rien à présent le fera taire. Quelle bêtise elle peut raconter. Ah, on fait vraiment sensation. On se rappellera de notre passage. Ça serait assez drôle dans un sens s'il n'y avait pas l'odeur putride, mais ça semble gêner personne. Il n'y a que moi que ça chiffonne. Ils papotent, eux, ils s'esclavent.
Ils nous adressent des colibets. Ah, rien leur coupe l'appétit. Il n'y a que moi qui ai l'envie dans la bouche. 1000 pattes, il m'en veut pas du tout. Pourtant, je l'ai mouché tout à l'heure. On est copains comme jamais.